Lamsogo haino hai Tripuri khorang. Khapangni Tripuri takhuk tei bukhurok norok map nukha kheno saino mankhana. Hai haino hai tei waisa part 2 chwng twi phai phiro. Chini Tripura bo effect wngma ba aboni bagwi no chini dophani lukurok jotono saimana nango hwnwi no Tripuri khorang o mangpli no ma swnammani se. Chwng thangnai baro bo chwng saka a project ni bagwi kaisa kheno o chicken neck piece twi, tei kaisa hwnkhe Kolkata Bandargah ni simi khlaiwi Akhaura railway lama Tripura bai India kwrwngna bagwi China bai tumungno choba nanglaikha khe, tei kaisa khe Bandargah ni simi khlaiwi ayang Myanmar twi khlaiwi ayang Aizawl o thangnani. Obo to thangnai part 1 video o bo chwng saino khna rwkha. Myanmar twi khlaiwi Aizawl o kwrwngnani kok lamrokno bwtwi CM Zoramthanga bai kok chap salaimani mangpli-rok bo norok nugwi tongo. Phaidi hinkhe chwng khwnalaiano Bharat hakotor chini North East ni bagwi aswk headache tamoni bagwi nangwi tongjakkha, o kokno chwng saimanano. Number 1 hinkhe North East ni bebak lukurokno Mongolian, phiyaba Bangladesh khe Chittagong bo khopjago. Abo obtwi khlai ayang jotono Mongolian ni borok mang. Myanmar bo omono, phiyaba o jagao khe Rohingya rok oro jagao tongmani makharmani karon khe obo borokni mwkhang miliya wngwi borok makharmani. Chwng jemon Bangladesh ni Hindu Bangali rok wngthwng tei kubuni dopha bai chwng tongna muchungya, Rohingya rok bai bo Arakan Army rok tongna muchungya, Mongolian khe Mongolian siminno borok tongna muchungjago. Aboni bagwino o jagani Rohingya rokno, Musulman rokno rwkhlaiwi Bangladesh, India abtwi khe Rohingya rok kharmani chwng nukmani kok rok bebak obo baino khopjago. Hinkhe China rokni to already no Bangladesh ni Chittagong o jagao already no borokni adda tongwi tongo. Kubui kok sana thangkha hinkhe India, China rok bai belai guriwi no tongo tei halok bo belai chathaya chwng saino manwi tongo. Obono bopti hai phaidi chwng kisa nai nailaiano. Naidi o map bo nai naidi China rok bopti hai khlaiwi India no guriwi tongwi tong. Borok ship rokni bisingtwi khlaiwi Indian Ocean rogo bopti khe tongwi tong. Ayang China ni ayang baiching kunaro norok nai naidi, oroni simin obtwi khe borok capture khlaio, obtwi khe phaiwi ayang Singapore twi khlaiwi guriwi Andaman Nicobar Island twi khlaiwi Bangladesh ni Chittagong go bathago. Tei ayang ni simin khe Sri Lanka thangwi ahai khlaiwi ayang Pakistan jora China rok capture khlai tongmani kok Bharat hakotorno guriwi. Ayang saka phaising kha hwnkhe to ayang guri ha bai kwrwngjakno, ayang twi twi bo haino kwrwngwi tongo. Phiyaba o jagao khe China rok naio tamo, obo twi kaisa Thailand no obtwi khe tansowi, obo twi khlai lama kaisa swnamnani bagwi China rokni proposal Thailand rokni sakao wngwi tongo tabuk. Tei kaisa hwnkhe norok oro naina naidi, China ni simin khlai ayang kali kwchak phaijak tongo. Oboni karon thangnai baro bo sai khna rwkha. Arakan Army rok orono tongwi tongo, Arakan Army. Tabuk West Bengal ni simin obtwi khe jahaj twlangwi thangwi oro habwi rwi rikha hwnkhe oroni simin se Aizawl o India government thangwi mannai. Phiyaba o jagao khe China rok o jagao Arakan Army rokno chubachu khlai tongo. Aboni bagwi a jagao Myanmar rok bo haino India government no chubana muchung phano chubawi manya. Tei kaisa khe news rogo chwng nono nuklai khna, o jagao China rok dam thena naimani kok rok bo khwna khna khna. Obo tamoni bagwi hinkhe obo obtwi khlaiwi Brahmaputra obtwi khe Bangladesh twi khlai eyang haphaio. Aboni bagwi eyang twi bo China rok lama phugwi mano, obo twi bo phugwi mano. Aboni bagwi Bharat haphang belai kheno kirijago China no. Aboni bagwi no North East ni sakao phan rwmani wngkha Kaladan project ni bisingtwi. Chini Tripuri dopha rok khe belai no kisisa, aboni bagwi chini uansukmung rok bo belai no kisisa. Sak sak no hinlai tongo, "Hwt, nwng Tipra kok manya da?" rok hinwi. Phiya ba a hinnai bo Tipra no, a hinjaknai bo Tipra no. Bru, Koloi, Molsom, Tripura, Debbarma no khobwi Halam bebak no eyang le Tipra mang no. Buino khe nai nai di. O hayung ni phan gwnang wngnani bagwi se choba rwlai tongo. Sabo khe ba India, Bharat ya Hindustan se swnamnai. Tei khoroksa khe ba pura world o ang se jotoni sai rang gwnang, phan gwnang wngnai. Abtwi hai khlaino America rok bo abtwi hai kheno kok sao. Chwng khe nwng Tipra kok manya, nwng Tripuri kok manya, Kokborok saboni ama, o jagao no chwng khe thwilai tongwi tongo. Tini tamoni bagwi o kokno ma sa hwnmani kok wng. Chwng sak bai sak jeswk phano walai di, hinlai di, suklai di. Obo bihik bwsai khoroknwi kok banglaimani hai se. Kisa kok banglai kha hwnkhe no sapung hopung kebo ba tongo, hati barsa kebo ba nokha talsa tongwi ba hamlaiya. Abtwi hai chwng tongmungno Kokborok saboni ama, je Kokborok kok sanai jotono Tipra. Nwng Riyang kok sao hwnwi nwng simin Tipra ya. Jamatia simin Jamatia kok sao hwnwi Jamatia simin Tipra ya. Tei Debbarma wngthung, Koloi wngthung, Tripura wngthung, Rupini wngthung, chwng bebakno Tipra hai se. Tei ayang Facebook tei social media tei khlai tei swi kwrwng tei phu hwnwi boi gila ma kari lai ahai, ahai, ahai jati, ahai jati pa rwng kwrwng sinai bangmani tasa sidi, kok bangmani tasa sidi jatini bising aswk jora chwng kok banglaimani thansa chwng buphuru wngnai bile ha desh se segwi tongo chwng khe sak bai sakno chwng bulai se tongo chwng sak bai sak se bulai tongo hwnkhe chwng boptwi hai khe buile ha warwkna bagwi choba rwlai tongo. Chwng le o jago tamo thapla kobon twi de kobonwi thangnai? Uansuk di khapangni Tripuri takhuk tei bukhurok. India rokni bo boptwi hai boptwi hai khlaiwi China rokno mokol rwnani lama rok chwng nai nai liya. Oro naikha hwnkhe no chwng srai srai sai mano China rokni uansukmung Burma twi khlaiwi abtwi khlai Chittagong borokni ship ni jaga tei abtwi hai khlaiwi Sri Lanka twi khlaiwi ayang Pakistan o thangwi paio. India ni khe oro Andaman Nicobar Island, obo to India ni no. Oro ni simi no ayang a Kaladan project, obo obtwi hai khlaiwi obo thangnai. Hwnkhe tabuk o jaga o hwnkhe no Arakan Army rok tongwi tongo. Tabuk obo ayang borok capture khlai tongo. Kok hwnkha hwnkhe. Tei India rokni khe ayang Andaman Nicobar Island ni simin khlaiwi ayang Sri Lanka bai India kwchar twi khlaiwi ayang guriwi ayang Iran thango. Hwnkhe bo rwglai rwglai. North East ni kokno to chwng sawi no mano, Arunachal no sanmani, Mizoram rok, welcome to China hwnmani. China rok pura hayungno bebakno capture khlainani bagwi borokni uansukmung, a uansukmungno Bharat ha kotor bo sawi mano. Aboni bisingtwino Bharat ha kotor bo America ni tei France rokni chubachu manmani bo. Tamoni bagwi khe India mochomjak kha hwnkhe tei kubuni rokbo twlwk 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 mochomjagwi thangnai. Tamoni bagwi khe obo Marxbadi communist ni uansukmung bebak hayungno kaisa platform kaisa mochomwi narwknani uansukmung CPIM ni ideology wngkha. A uansukmungni bisingtwino Dosrot Debno bo chuba hormani. Phiya o jagao student wings, DYFI rok hwnwi, TSU hwnwi kwbangma motha khlaijak kha. A bisingo bebak mothagono ayang narni Hindu Bangali rokno naharwi a bisingo twlwk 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 dajakmani bagwi se a communication, Dosrot Debni a communication bai a Chinni communication miliya wngwi thangwi podre pod wngwi thangmani kokrok. Aswk siminya kho, Chin khe to pura India no no mochomnani bagwi uansukjak, Kolkata o phano wngthung, Kerala o phano wngthung, abtwi khlai pura India o no CPM rokni dab daba boptwi hai chwng uansukha hwnkhe chwng saino mano. Choba khlaiwi kwplai wngya phano a CPM ni bisingtwi hinkhe le already no China hapjakno. Tei manwi khwnwi China ni mal mang sokphaimani to chwng bebakno sai mano no. Kwbangma chwng news rogo bo nugo China ni manwi khwnwi rok swbaimani. Phiya ba kwbwi kok sana thangkha khe chwng China ni manwi no chwng use khlai liya hwnwi chwng tabuk bebakno chwng khibi rwi rwi rwkha khe chini life 60 to 70% thagwi thangnai. O kokno norok saidi man khapangni Tripuri takhuk tei bukhukrok. Tabuk 2020 ni jorao pura world kaisa corona virus bai belai no kotor jwngjalo chwng tabuk tongwi tonglaio. Phiya ba obo bo boroni hwnkhe China ni no, China ni bisingtwi no a corona virus rok bo wngmani chwng jotono o kokno sai mano. Kaisa kok kaham khaino uansuk di, chwng sak bai sak, nwng Tipra kok manya de, Kokborok saboni ama hwnwi chwng chini Tripuri dophani lukurok chwng sak bai sak chwng tumungno o bisingo chwng kok baglaimani thak ya hwnkhe chwng komorwi ma thangnaino. Phiya ba aroni nokhornani lama bo tongo. Aroni nokhornani hwnkhe puila tam khlaina nangnai hwnkhe chwng ereng ereng ahaino kok saya tongna nangnai. Ang kok sakhe khoroksa swk chajakya de wngno, o kokrokno chwng jephru phano ma uansuknai. Kwthar Bible o tongo, kotor wngna bagwi kotoi se wngna nango hinwi. Aboni bagwi jeswk kokno phano chwng si phano chwng siya hai khe chwng ma tongranai. Nini kok bithi nwng swnam di. Aboni hai khe chwng tong khe se thinango chwng choba bahai khe kwplai wngnai. O kokno chwng saui mannai. Tabuk nini sub division o nwng je tabuk IPFT, IPFT hwnwi tongo, CPM, CPM hwnwi tongo, BJP, BJP hwnwi tongo, eba je kunu party phano wngthung, NGO phano wngthung, aboni bisingtwi ohom dodom khlaiwi nwng samung tangwi tongo. Nwng hai nini kamini borok wngthung, ponchayat ni borok wngthung, tei sub division ni borok wngthung, khorok bwswk nwng hai khlaiwi samung tangnai tong, nwng uansugwino nai nai di. Aboni answer kwlaisano chwng thansa wngwi manya wngmani karon. Jati jati, party party hwnwi party bai party bo nanglaikha, jati bai jati bo nanglaikha. Phiya ba muito narwkdi, nwngno nokni tei nwngno sub division ni tei nwngno central ni bo. Hinkhe ba dopha yoknani ba nini ani yago siplei. Bo deso o chini uansukmung rokno chwng rohor bai kha. Aswk chikonsa uansukmungno suda chwng uansuklaina rwnglailiya. Noksingo chwng sak bai sak kok banglaimani bagwi kogono tongo. Bihik bwsai thansa hinkhe nukhungno mochomwi mano. Nukhung khungsa thansa hinkheno kami kaisano mochomwi mano. Tei kami kaisa mochomwi mankha hinkheno tabuk chwng ponchayat hwnwi hinmani rok aborokno chwng mochomwi mano. Tei ponchayat kaisa chwng mochomwi mankha hinkheno kaisa block chwng mochomwi mano. Kaisa block mochomwi mankha hinkhe kaisa division mochomwi mano. Kaisa division mochomwi mankha hinkhe pura kaisa state nono chwng mochomwi mano. Abo phiya ba tabukni jora bai o kok se. Buini dopha o kokno sai manwino burung burung ayang narni borok naharwi bang rwgwi kaisa state no ADC udusu swbaiwi mochomwi nasoknani bagwi choba khlai tongo. O kokno chwng sai mana nangnai. Aboni bagwi chwng athra pathra Kokborok saboni amani kok hwnwi salaiyagwi, hwt Tipra kok suda charwi sai manya hwnwi hinlaiyagwi, nukhung khongsa chwng walaiyagwi, chwng bebakno chini Tipra dopha chwng thansa wngwi bwskangni chobao chwng agokna nango. Tabuk nwng dophani bagwi tamo samung kaisa nwng khlai man, abono se nwng uansugwi nagra di. Tabuk khoroksa bai khoroksano yosilainani jora yakho. Buini dopha jani jan je mansa khabrwng lai dophani samung khlai lai tongo. A bisingo tongo montri, minister, chwng nugwino tongwi tongo, tei Nagorik Suraksha hai monch rok, Amra Bangali rokni samung rokno chwng nugwino tongo. Abtwi hai khlai ba Indian ni history o chwng jodi thangwi nai naikha khe Netaji Subhash Chandra Bose tei kubuni hapang bai bobtwi hai khe kwrwng choba khlai, tei Mahatma Gandhi bo bobtwi hai khe boni samungno choba khlai. Phiya ba ideology kaisano Bharat sadin wngnani borok choba khlai laio. Phiya ba chini Tripuri dophani uansukmungni bisingo agi puila yaphang chengsaphuru abtwi hai khlaino it may be si, it may be chengsamani wngkhana. Phiya ba kwcharo minus plus nanglaiwi obo tar koso wngwi thangkha. Aboni bagwi ahaino ahai chwng sak sak le sio nugo gosi laio. Phiya ba a sijak nukjak wngmani bagwi sak bai sak kutuk laiwi, bulai laiwi, walai laiwi, toklai lai se chwng tonglai tongsio. Abtwi hai khe chwng wnglaimani bai chini dopha chwng bobtwi khe yokma ter malainai. Khapangni Tripuri takhuk tei bukhukrok, nini kok bithi hai khlaiwi nwng swnamwi kok sadi. Tumuno chwng uansuk sini uansuk yagwi chwng kok sakha hwnkhe chini kok saka saka o kobonwi thangnai, nini kokno kebo khwnanai tongglak. Au, phiya ba kok bai kok batai laiwi, jora rw laiwi, walai soklai kaijarok le phai manano. Tripuri khorang tini o kokno samani sak sakno sijak nukjak wngwi kok samani hwnwi ta uansukdi khapangni Tripuri takhuk tei bukhukrok. Kisa misa laibuma kwcham ni kokrokno rwgwi tei bwskangni kokrokno uansugwi Tripuri khorang dera korok khlaiwi kok samani kok se. Tamni bagwi hwnkhe o molo chwng sak bai sak kok banglaimani bagwi chwng thansa bo wngwi manlaiya wngwi tongkha. A jagao no ayang narni phainairokbo twrwk twrwk chini dophani bagwi tong kesep khlairwk khlairwk wngwi tongkha. Tei ayang Kaladan project no rwgwi India ni chini Agartala, Akhaura twi khlaiwi Bangladesh Kolkata twi khlaiwi a Kaladan project wngmani bagwi se chini dophani lukurok uansuklaiya khlaiwi wngwi tongmani kokno khursaui kwcham laibuma bai thinangni kokno kwrwngwi dophani bwskango tubui phaimani kok se. Obtwirokno chwng bobtwi hai khlaiwi chwng uansuklaina nangno. Phiya ba Patal Kanya simi uansukmani bai wngya, Bubagra simi uansukmani bai wngya. NC Chittaranjan, Mebar Kumar, Rangchak Kwthang, Bijoy Rangkhol, Rebati Tripura, Ram Podo Jamatia tei Jiten Chaudhary simi uansukmani bai chwng kwplai wngwi manya. Chwng bebak Tripuri dophani lukurokno no chwngno obtwi hai khlaiwi bebakno chwng ma uansuknai. Nai naidi, bo molni simin China rok uansugwi ayang Tripura o happaikha. happaikha, Kerala happaikha, West Bengal happaikha. Abono khobwi bo chwng saimano kwbangma border o China ni manwi khwnwi rok manjakmani silai twiwi dophani dophani hwnwi himwi tongnai ayang Jammu Kashmir o phano wngthwng, Bodoland phano wngthwng, Arakan Army phano wngthwng. China rok bopti hai khlai borokno romba. A bihik bwsai kok banglaimani jagao hor sunumani hai khlaino China rok bo hor sunumani no kwlaio. Je chikon chikon dopha yokna bagwi je choba khlai tongnai rokno borok chubao, tamni bagwi a bisingo China rok phan mana bagwi hwnwi bo chwng uansugwi mano. Norokni uansukmung bahai chini comment box o comment khlai sadi. Phiya ba chwng uansukmani khe Bharat hakotoro bo Marxbadi communist rok tongwi tongma ba obono no uansugwi North East no teibo kwrak khlainani bagwi uansugwi no o step rok wngkhana hwnwi chwng khe uansugo. Ao phiya ba o kok bo soino tumuno North East India bai hayung kwrwngwi mankha hwnkhe to obo develop to wngnaino. Phiya ba chini uansukmungo hwnkhe jeswk phano wngthwng twiphang buisi hwnkhe ba buino develop wngnai hwnwi uansugo. Chwng se twiphang khe chwngno develop wngnai hwnwi ang bo kha khlaio, kha khlaio, norok bo kha khlaio na hwnwi. Phiya ba khapangni Tripuri takhuk tei bukhurok norokno buji rwna thangthani kwbangmano buji rwthai tongo. Phiya ba jora belai kisisa ni bagwi tei cut short khlai samani kha khlaio norok buji khana hwnwi. Chini Tripuri dophani lukurok chwng bebakno chini bisingo police prosason no khobwi power rok, judge rok chwng bebakno mana muchungo. Indian Inner Line Permit ni bisingtwi phano wngthwng, Tipraland phano wngthwng, jeswk phano wngthwng, chwng jotono freedom nailaio. Kok hwnkhe chwng chini dophano chwng phiyokjak khlai chwng jotono nukna muchungo. Phiya ba chini noksingni jorani kok simino chwng uansuklaio, chwng chini ari rokni kok rok chwng bebakno saimana nango. Aboni bagwi buini kokno chwng khna khe se, nukkha hwnkhe se, saimankha hwnkhe se, thinangni samungno chwng tangwi mannai. Chwng bopti hai khlai dopha yoknai, o uansukmung rokni sakao chwng uansuklaiwi himlaiwi agugwi mannai. Aboni bagwi Tripuri khorang tini norokni bwskango o kisisa mangpli tubui phaimani. Jeswk phano hwndi kaisa kok bukung thailik bai thailik simino mililai mano. Eba omotwi hinkhe kwbangma borok rokno bujiya wngwi mano, abono English bai hwno pineapple, Hindi bai hwno anras, anras bai anras kwthalai mano hinwi kisisa kok guriwi kok sana phaimani se. Je borok part 1 nukya kho hwnkhe part 1 bo kisa thangwi naidi, khairogwi Tripuri khorang kobogo. Hinkhe je borok part 1 nukbai mani yagulo tabuk part 2 nuknai rok bebak bujibai khna. Norokni uansukmungo chwng bopti hai khlai samung rok tangna nang. Norokni uansukmung je uansukmani chini Tripuri khorangni comment box o comment khlai di. Mwthangya kho swkang kaisa kok sai khna rwano. North East o tumungno Kaladan lama phuklawi rwui mankha hwnkhe North East le develop wngnaino, obo chwng bebakno saui mano. Bahai khlai bo lamani bisingtwi chwng thangkha hwnkhe norokni uansukmungni bisingo chwng chobani kwplai wngnai. Norokni uansukmung chini Tripuri khorangni comment box o comment khlai di. Hwnkhe khapangni Tripuri takhuk tei bukhurok tinini bagwi ahaino hai aswk nwng situng dera koro tongkha hwnkhe nakar di. Tripuri dopha daktini yokma ter malang situng jotonono chibai yapharwi hambai jotonono.